Я скерескери пропаганда си да работни шастра мујал о ривали, тај си инструменти ки промоција е национално а скерескере зорикерива. А каринаја те делпе ем виктимија, тај требул ем те дел физичко такати, годи ем лове башо суксесуално легарипа ем марипаске. Ко демократско тема, говерментеса со си алусарде англо дизутне, бизи јали униформаја, требул те овел информириме башо прогресија аномарипе. Тромало тавдипа е информациенге си те керел мајзорале е нација, ем бизи дар те акцептиринел ем е нашавде виктименге, тај те виктимиринел пе те керел колаборација ско сако форма таро национално зори салдете лелпе и викторија. Јас керескери пропаганда, керел зори тај те деморализиринел тај те керел лен панда подара вутне ривале, ресеринаја те пагел леле скоро морали, тај мотиви те марелпе.